Мне заинтересовал товарищ Цепкало. Интересный бэкграунд, интересный опыт, особенно связанный с парком высоких технологий. Вот. Так-то так. Если его допустят, голосовать буду за него. Если нет, то, скорее всего, против всех или вовсе не пойду. Менее противно мне было смотреть на Бабарика, потому что, когда я слушала, ну, по крайней мере, если думать про Лукашенко, иногда действительно его противно смотреть, и ты смотришь и типа, ну ты нормальный, вообще ты адекватный, ты понимаешь, что ты говоришь? А с ним он хотя бы приводит логичные, оправданные доводы. Гэта вы пра каго кажаце? Бабарика. Кто бы ни пришел, все равно мы вступим в состав России. Потому что по всем отраслям промышленности вся Беларусь — это банкрот. Поэтому никакой разницы. Хотя, конечно, можно побороться, и Бабарыка может побороться за какую-то экономическую состоятельность. Но в целом народ разучился работать, скажу откровенно. Ніхто. Не, насамрэч я лічу, што зараз гэта вельмі складаная, ну, сітуацыя, і адказаць на гэта пытанне немагчыма, пакуль Бабарыка ў СІЗО і Цапкала зняты, поэтому я не ведаю, хто, кроме гэтых двух лічнасцей, бо зараз не, няма нікого. А ўвогуле уяўляеце Беларусь без Лукашэнкі? Так, уяўляю. Гэта будзе светлая краіна, мабыць. Мне здаецца, што ўжо хто заўгодна, таму што 26 год у гэтым застоі гэта, ну, гэта нарэшце патрабуе нейкай змены. Вось. А хто, ўжо не мае сэнсу. А у вас, ну, нейкія там персанальныя ёсць вось перавагі паміж людзьмі, якія могуць быць, акрамя яго? Ну, з тых, хто павінен быў удзельнічаць у жніўні, мне спадабаўся Цапкала, але ж зараз, я так разумею, сітуацыя будзе не вельмі простая для яго і для тых, хто яго падтрымліваў, таму, ну, зараз яшчэ не ведаю. Но все надеются на Бабарика или на Цепкала. Все. Вы думаеце, магчыма, каб нехта з іх стаў? Ну, я надеюсь, как и все, наверное, белорусы. Но думаю, что нет. В этом году, по крайней мере, наверное, точно. А ўвогуле уяўляеце сабе Беларусь без Лукашэнкі, а з іншым чалавекам? Конечно. Было бы здорово на самом деле, но, скорее всего, не в этот раз.